Aku moɗon on jaɓɓama. Today we are going to talk on medical. Asibiti, asibitiji, likitajo, likita en, njamu, njamuji, shiya ko wala njamu, wala njamuji, koyɗum, koyɗum, nyawu, nyawuji, magani ko lekki, maganiji, tufol, tufuji, paɗɗoje, paɓɓoje, ƴowru, ƴowi, ŋatode, ŋatoɗe, shaarol, shaari, feɗɗuki, feɗɗole, laral ɓandu, lare ɓandu, nawnode, nawnoɗe, nawɗum, nawɗum, nawɗum hoore, nawɗum ko'e, yanuki, janoɗe, fogaago, fogaago, ƴiƴam, ƴiƴamji, rufuki ƴiƴam, rufuki ƴiƴamji, howeeki, howeeki. Thank you very much. We will see you for the next video. Ñallen jam.